Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing, alergen, bakteri, hingga virus dari saluran pernapasan. Ketika batuk terasa mengganggu, ada sejumlah bahan alami yang bisa digunakan sebagai pereda. Health Management Specialist Corporate HR Kompas Gramedia, Dr. Santi menjelaskan bahwa beberapa bahan rumahan terbukti dapat membantu meredakan gejala batuk. Beberapa bahan alami yang bisa digunakan sebagai pereda batuk. Jahe segar atau bubuk dapat mengendurkan otot saluran napas, meredakan pembengkakan, sekaligus bertindak sebagai anti radang dan antibakteri. Madu bisa dikonsumsi langsung, dicampur air hangat, atau dioleskan ke roti. Takaran yang dianjurkan sekitar 2 sendok teh. Konsumsi pada penderita diabetes sebaiknya dikonsultasikan ke dokter, dan tidak dianjurkan untuk anak di bawah usia 1 tahun. Kunyit selain sebagai bumbu masakan, kunyit juga berfungsi anti radang, antioksidan, dan antibakteri. Daun mint bisa diminum sebagai seduhan, dicampur dalam infused water, atau di blender bersama buah. Lemon atau jeruk nipis perasan lemon sebaiknya ditambahkan saat air sudah hangat agar kandungan vitamin C tidak berkurang. Nanas kandungan bromelain dalam nanas membantu mengencerkan dahak dan meredakan batuk akibat alergi atau asma. Daun timi, seduhan daun timi dapat diminum dengan tambahan madu. Selain bahan alami tersebut, batuk juga bisa diringankan dengan minuman hangat, masakan berkuah, terapi uap air hangat dengan minyak esensial, berkumur air garam, atau penggunaan balsam mengandung mentol atau eukaliptus. Meski bahan alami dapat membantu, Santi menegaskan agar segera memeriksakan diri ke tenaga kesehatan jika batuk tidak reda lebih dari 1 minggu, disertai dahak kental berwarna kuning hijau, batuk darah, kesulitan bernapas, hingga nyeri dada.